Ada yang bertanya saya berkenaan cerita saya mengajar buat roti canai kepada saudara angkat saya di Sungai Duri, Kalimantan Barat, Indonesia. Ya, saya ada ajar cara buat roti canai sebab mereka semua teringin nak makan roti canai. Saya datang dari Tanjung Pinang ke sini, saya kagum dengan Abang D, bos nasi ayam. Selalu buat video konten yang memotivasi pengusaha muda ataupun yang sudah berjalan ataupun yang baru mau mulai berusaha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Iki. Gimana kabar-kabar saudara-saudara, sahabat-sahabat saya? Semoga kabar kalian selalu baik-baik saja, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala bala musibah dan diberi umur panjang. Amin ya rabbal alamin. Oke, dan seperti biasanya Iki akan ngereaction sebuah video yang telah terjumpa di TikTok maupun yang telah di-tag di TikTok. Dan di video kali ini Mas Iki ingin ngereaction sebuah video yang orang Malaysia berbagi ilmu kepada orang Indonesia. Wah, kalau soal tentang berbagi ilmu makanan, ilmu kerja, ilmu apapun ya, orang Malaysia memang gak pernah pelit ya. Karena berbagi itu, kata orang Malaysia, itu indah. Nah, penasaran kan videonya seperti apa? Jom kita simak bersama-sama, Rek. Tapi sebelum simak, apa kalanya kalau kalian sokong channel ini dulu dengan cara apa? Subscribe, like, komen, and share-nya. Apa-apa benda, komen deh ke bawah. Janji jangan bergaduh. Yang suka bergaduh, yang suka menghina-hina, tak payah layan, Rek. Itu memang orang yang cari gaduh, yang suka cari masalah ya, Rek. Ya, gak usah layan. Anggap aja angin yang berlalu. Oke, Rek? Jom kita simak bersama-sama, Rek. Ada yang bertanya saya berkenaan cerita saya mengajar buat roti canai kepada saudara angkat saya di Sungai Duri, Kalimantan Barat, Indonesia. Ya, saya ada ajar cara buat roti canai sebab mereka semua teringin nak makan roti canai. Dia orang kata dia orang tak pernah makan roti canai. Yalah, mungkin di situ mereka cakap kurang kaum India dan tak ada pengaruh makanan daripada India. Kuah kari pun tak ada. Rempah kari pun tak dijual, mereka kata. Saya terpaksa bawa dari Malaysia. Jadi mereka kata mereka teruja nak tahu macam mana rasa roti canai itu, dan mereka terkejut bila saya kata boleh buat sendiri kat rumah. Itu yang saya bawa serbuk kari dari Malaysia. Dan saya dah siap sedialah dengan ilmu yang isteri saya ajar. Sebenarnya yang pandai buat isteri saya. Saya ni tak berapa pandai sangat, tapi saya dah belajar buat awal lah supaya tak kantoi. Maksudnya supaya berjalan dengan lancar lah, sebab isteri saya tak ikut dia untuk yang pertama kali ni. Jadi saya ajarlah buat cara roti canai. Mudah aja, menggunakan 1 kilo tepung gandum. Cari 1 kilo tepung gandum. Sukatannya ya, 1 kilo tepung gandum tu mungkin boleh dapat lebih kurang 15 doh. Cara nak buat adunan roti canai itu, untuk 1 kilo tepung gandum kita campurkan dengan 1 cawan minyak. Dia banyak guna minyak, sebab tu tak boleh makan banyak. Kalau makan banyak nanti takut lemak nanti badan. Kemudian lebih kurang 7 sudu susu pekat. Susu pekat. Kemudian letakkan sedikit garam. Ya, sedikit garam. Kacau dan kita letakkan air. Air secukupnya, jangan main sangat, nanti terlalu lembik. Sambil kita uli-uli tu kita rasa sampai adunan dia lembut. Tapi kalau nak lagi lembut tepung tu, gunakan air suam-suam sikit. Maknanya tepung tadi tu 1 kilo tu campurkan minyak 1 cawan, susu pekat ya, 7 sudu, garam sikit, lebih kurang 1 sudu garam lah. Kemudian kita gaul-gaul, siramkan air. Air suam-suam sikit, jangan terlalu banyak. Kita uli tepung tu sampai rasa-rasa dia dah mula padu sikit tu, kita uli lagi sampai je lembut. Dah lembut tu, kemudian kita buat dough. Tengok video yang saya tunjuk dekat rumah keluarga angkat saya. Buat dough tu dia ada cara dia. Dah siap dough tu, kemudian kita siapkan 1 besen besar berisi minyak. Minyak lagi, lebih kurang separuh besen tu lah. Kemudian pastikan dough tu kita susun dan tenggelam. Dia mesti tenggelam dalam minyak, dia berendam. Roti canai itu mesti direndam semalaman lah dalam minyak, supaya dia lagi lembut, lagi sedap nak diuli nanti, lagi rasa lemak macam tu. Sebab tu tak boleh makan banyak kan. Itu cara saya dan isteri buat roti canai lah. Mungkin orang lain lain caranya. Esok paginya, dough roti canai yang dah rendam semalaman dalam minyak tadi tu kita keluarkan. Barulah kita bentukkan dia supaya menjadi besar. Kemudian kita tebarkan dia. Kita pusing-pusingkan dia, tepuk-tepuk dia besar. Letak lagi minyak. Kita buat dekat atas talam.
Ataupun kalau kat Malaysia kita pakai dulang kan, dekat belakang kita guna bontot dulang tu, bersihkan tu bontot dulang tu, kita buat tekan-tekan, pegang kat campak, tepuk lagi buka, koyak sikit-sikit tak apa, buka besar. Okey, kemudian barulah kita bentukkan 4 segi. Lepas tu mas nak goreng ya, nak letak bawang ke, nak telur ke, terpulang, nak letak sardin ke, ya. Okey, roti canai yang dah siap dekat kuali tu, angkat, letak atas kulkas, kemudian kita susun dia dalam 2-3 keping ke apa, tepuk, bagi dia macam hancur-hancur sikit lah, nanti mudah nak makan. Semasa mencanai doh roti canai yang dekat atas dulang tu, dekat belakang dulang tu, ya, pastikan jangan terlalu tebal, nipis sikit. Makin nipis, nanti hasilnya makin rangup, makin sedap. Kuah kari pun saya ajar juga, mungkin kat video tu saya tak tunjuk. Kuah kari pun saya ajar juga ya. Gunakan serbuk kari. Dan nak buat kuah kacang dal, pastikan kacang dal tu direndam semalaman. Nak seronok lagi, kacang dal tu dah rendam semalaman, pagi esoknya kita besin. Terpulang kalau nak halus ataupun campur-campur halus dengan kasar. Kemudian kita tumis bawang semua sekali macam biasa kita nak masak kari, masukkan rempah, kemudian dah naik minyak. Dan naik minyak kita masukkan santan, kita masukkan kuah kacang tu. Kita kacau lah, letak sikit garam, letak gula sikit apa semua, nanti nak jadilah kari kacang dal. Terpulang kepada cita rasa masing-masing. Tapi masa saya ajar, orang Sungai Duri buat tu memang seronok. Semua happy tengok, dia orang happy. Sangat happy, satu benda baru. Dan pertama kali makan tu memang nampak wajahnya tu ikhlas. Wow, sedapnya bang, semua cakap sedap. Kami buat hampir 80 keping, habis, licin. Dan saya ada bagi tahu ke adik saya, khususnya Samsul, Sol, kau dah boleh jadikan ni sebagai satu perniagaan, dah boleh buka roti canai Samsul dekat Pekan Sungai Duri. Sekurang-kurangnya adalah kelainan. Itu saja. Assalamualaikum. Ini saya nak kenalkan. Nama dia Heru. Saya nak interview dia sikit. Kenapa dia datang Malaysia dan apa dia dapat. Heru, kenalkan diri sikit. Perkenalkan, nama saya Heru Gusnaidi dari Indonesia, tepatnya kota Tanjung Pinang, Kepulauan Riau. Saya datang dari Tanjung Pinang ke sini, saya kagum dengan Abang D, bos nasi ayam. Selalu buat video konten yang memotivasi pengusaha muda ataupun yang sudah berjalan ataupun yang baru mau mulai berusaha. Saya lihat karena saya ingin juga meniru seperti beliau yang banyak pengalamannya bidang kuliner, khususnya nasi ayam. Jadi saya rasa ini saya harus mengikuti nih jejak Abang D. Tujuan saya ke sini, saya ingin mencari ilmunya. Kemudian? Ya, transfer ilmu dari Bang D, insya Allah itulah modal saya akan kembangkan di Indonesia. Pastinya, karena harapan saya juga besar. Indonesia populasi yang keempat terbanyak dalam dunia. Kalau dibuat produk franchise ini, wah alangkah luar biasanya ini. Dapat apa yang dihajati? Insya Allah Bang, sampai hari ini Alhamdulillah semua berkat Allah, restu dari keluarga, dimudahkan segala urusan. Abang D pun ikhlas mau mengajarkan saya. Alhamdulillah saya merasa tersanjung lah Bang. Alhamdulillah Bang, saya merasa tersanjung. Baik. Apa yang saya nak beritahu, semua orang ada peluang. Tapi syaratnya satu perkara saja, dia mau mencari peluang itu. Andainya kita mendapat peluang, kita ada idea, kita ada kehendak, tetapi kita tidak melakukan apa yang kita nak, tidak akan dapat. Itu jawapannya macam tu. Sebab itu dalam hidup kita, sebenarnya sebelum kita bertawakal itu, kita kena lengkapkan tawakal itu dengan usaha. Ramai orang yang salah menganggap tentang tawakal. Mereka mahu dan terus bertawakal, tapi usahanya tidak jelas. Macam Heru, dia sanggup berkorban datang daripada Pulau Bintan ya? Yes, Pulau Bintan. Pulau Bintan, naik bot 3 jam, kemudian naik bas, datang jumpa lagi. Dan pastinya bukan mudah untuk buat itu semua. Dan nekat yang dia ada membuktikan ataupun mengizinkan dia dapat apa yang nak. Tapi ini adalah satu permulaan. Perjalanannya masih jauh, usahanya masih jauh, dan dia akan menghadapi pelbagai masalah yang dia belum nampak ketika ini. Apapun, moga dia sukses. Okey? Amin, amin ya Allah. Moga dia sukses. Itu saja. Terima kasih. Terima kasih banyak. Alright, thank you. Good luck. Itu loh Rek, bukan cuma orang Malaysia ini bukan cuma ingin mengajarkan roti canai saja, tapi banyak yang ingin diajarkan ya Rek, ya oleh orang Malaysia. Kayak gitulah Rek, orang Malaysia tuh gak pelit
ilmu. Dengarkan sekali, gak pelit ilmu ya orang Malaysia ini ya. Kalau kata abang tadi kalau ingin berusaha ya, saya akan ajarkan ilmu. Wah, ternyata orang Indonesia tuh sampai datang ke mana tadi? Ke Malaysia ya, dari Tanjung Pinang, Tanjung Pinang kayak gitu lah, Kepulauan Bintang ya, ke Malaysia untuk belajar ilmunya. Tapi orang Malaysia oke, fine. Nah, jadi kamu berusaha saja. Wah, respect banget buat abangnya tadi ya. Ya, orang Malaysia ini gak pelit ilmu sama sekali ya, Re. Janji kalian ingin berusaha ya, Re ya. Gak dipermasalahkan. Dan Mas Iki baca komentarnya, mohon maaf gak di screenshot. Mas Iki baca komentarnya tadi, wah, syukur alhamdulillah. Orang Malaysia ya, awak nih terbaik lah, tak kedekut ilmu katanya. Wah, luar biasa sekali orang Malaysia ya, Re ya. Mas Iki terharu sekali. Dan mungkin Mas Ikinya juga akan membuka roti jana. Itu gak akan dipermasalahkan sama netizen Malaysia. Beda hasilnya kalau kita ya mau buka usaha di Malaysia. Terus ada ini khas Indonesia. Aduh, itu memang runyam ya, Re ya. Kalau orang Malaysia ini memang apa namanya tuh, Re ya. Ibarat kata itu apa ya, ya Allah. Ibarat kata tuh gak pelit ilmu gitulah intinya ya. Nanti salah paham lagi, salah ucap lagi, terus salah paham lagi netizen daripada Konoha. Oke deh, mungkin videonya sampai di sini saja. Ikinya pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kita di next video. Bye bye.